Xıdo ofəyəşe dınyo qıləy kamilə vırəy ğəzinə. Əncəx odəmdi Həvvo həni bə Xıdo etibo karde nipiyəşone. İyən sə çın kardşone ıştə piyəy təki. Kamilə dınyo bə puçi beşe, iyən peqordo bə qınokorə vırə. Mığəddəsə kitob bəmə voteydə ki, mard bə əməl omeydə qıno sə kıştədə. Qıno hejo vey ğəhr vardedə. Əncəx peşo Xıdo həğiğətən çokə xəbə rosnişe bə odəmidi Həvvo. Çəy hestış be perəxəmoni plan. Ruji ə ğıvandi xıloskori qınoku bə məydon beşə yavə çiyon həməyku insonon xılos kardero. Xıdo insonon çı şeytoni dastiku azad əkəy ki, insonon sənibəton ovaşte bıznon bə Xıdo tərəf. Xıdo votşe ki, xıloskor hətta dıminə mardekuən xılos bəkarde insonon. İnsonon bovə bəkən bu bə Xıdo, peştoper bəbin bu bə çəy sıxani, bəvədə əv kamilə kəyəvoni. Əncəx kamilə insonon jiye bəznin kamilə osmononədə. Əmma qıləy işkil hələn mandedə be arədə. Xıdo odəmidi Həvvo qıno barədə bıə məsələ həl nıkarde nəzne, icazə doy əvoni bı kamili karde, vığande bı osmonon. Xıdo nəzne qıno becəzo haşte. Odəmdi Həvvo quş doənin bin bə Xıdo sıxani, əvon ovaştə bin bə şeytoni tərəf. Odəmdi Həvvo qıno kardəşon be. Xıdo çəş vi karde nəzne bımi. Xıdo nəzne bə nəzə nıstənə ımi. In rost iyən ədaləti nəbi. Cəzo doy lazım be bə behəxətiyon həmməy. Bəs Xıdo çoknə karde əzni ki, bə odəmi iyən Həvvo kardə qınon cəzon bıstəno, çəvon ıştən əsəbo cəzonku ozod bıbun? In vey vacibə sıvole. Vindeydəş, odəmdi Həvvo qıno karde ğəzinə, əmənən qıno kardedəmon. İyən ın qıno cəzon sənenimon. Həmmə zoon, kinon, pıon, iyən moon, bı dınyo çəş okardə har qılə inson səhv kardedə. Əmə həmmə qıno kardedəmon. Əmənən hejo bənə odəmi iyən Həvvo ğəzinəmon. Har kəs zınəneni ki, Xıdo bə insonon cəzo doydəni, cəzo doydə bə çəvon qınon. De jıqo Xıdo kamşe voy oşko kardşe ıştə plan. İnsonon bə dınyo çanə yavə be dənırəsero, Xıdo jıqo qıləy çiy xahiş kardşe çəvonku ki, ım koməqəti bıkən bə çəvon dərəsəmoni. Nəticədə əvon əvindin ki, çoknə bə insonon cəzo nıdoə, bə çəvon qınon cəzo doy bəbe. Xıdo xahiş kardşe ki, qıləy həyvon pəydo bıkən əvon. In həyvon və be. Və niyə cinso bənin be. Bı vəyku hiç qılə nırəsəy bənin nıbe. Və noxəş iyən şıl be nəzni. Çəy pəşmon emənin nıbe. Əv kamil bənin be. Əvon vardənin bin bə ğırbonqo vəy. Ğırbonqo qıləy xısusiyə vırə be bo mardi. Və ğırbon vardə odəm ıştə dasti noənin bin çəy səysə. Xıdo votşe ki, şayət ım odəm bəy vote ğəzinə bıko, bəvədə çəy qınon həmməy həmonə və səpe noə bəben. Əncəx esə vey kədərinə çiy bənin be. Iştı yodədəy? Qıno hucubətə bə dınyo mard ome. Diyə kə, həmonə odəm qıno çı və səpe beyro və mardənin be. Im və vardə odəm kıştənin be əy. Demiyən inson vindənin bin ki, bə həmonə odəmi qınonro və bə marde məruz mande. İnsonon bə Xıdo plani dərəsin votəynə, Xıdo çəvonku ımi bo karde xahiş kardşe. Bə həmonə plani əsosən Xıdo bə insonon cəzo nıədəy, bə çəvon qıno cəzo ədəy. Çı insonon vırədə bə və cəzo doə əbi. İnson bə Xıdo peştopur be səbəb bə çəy sıxani votəynə hərəkət kardşe. Əy bovə kardşe ki, çəy vırədə cəzo doə bəbe bə və. Esə inson mardiyədə Xıdo əy kamil əkəy ki, əv jiyey bızını osmonədə. Çı Xıdo jıqo qıləy plani tıni şo kardeydə? Demiyən əmə vindeydəmon ki, Xıdo çoknə piyədəşe əmə.